Ullut 42 qaangiuppata qinersisussanngorpugut. Aprilimmi 24-ani qinersinissaq Inatsisartuni ullumi akuersissutigineqarpoq. Inuugujoq qinersinissap ullulerneqarnerani Qanorooq sammisaqarfiungaatsiartoq aallartippoq, allanilli aamma nutaarsiassaqarumaarpoq, isiginnaarluarisi. Aprilip ulluisa 24-ani, tassa ullut 42 qaangiuppata Inatsisartunut qinersissaagut. Tamanna pisortatigoortumik ullumi akuersissutigineqarpoq. Ataatsimiinneq Inatsisartut siulittaasuanniit Lars Emil Johansenimiit nalunaaqutaq 10-mut ammarneqarpoq. Inatsisartullu immikkut ittumik ullumi ataatsimiinnerat ataasiinnarmik peqquteqarpoq. Tassalu aprilip 24-ani Inatsisartunut qinersinissamik Naalakkersuisut siulittaasuata siunnersuutaa taasissutigineqarluni. Inatsisartunut ilaasortani 31-usuni ataaseq peqataasinnaanngitsoq minillugu aprilip ulluisa 24-ani Inatsisartunut qinersinissaq tamarmiullutik akuersissutigaat. Taamaasilluni pisortatigoortumik oqaatigineqarsinnaanngorpoq aprilip 24-ani qinersissasugut. Qinersinissamullu piffissanngorsimasoq Naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigaa. Naliliinera malillugu Inatsisartunut qinersinissaq aatsaat kingusinnerusukkut nalunaarutigineqarumaarpat taava Inatsisartuni politikkikkut sulinermi qineqqusaarneq ersarippallaanissasoq ilimagineqarsinnaammat. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip qinersinissamut suaaruteqarnera partiinit assigiinngitsunik naliliiffigineqarpoq. Ilaatigut uggorineqarpoq inatsisissatut siunnersuutit pingaaruteqartut inaarutaasumik aalajangiiffigineqanngimmata. Ulloq 24. april. Qinersinissap suaarutigineqarnerani partiit qisuariaataat assigiinngillat. Pakatsinarpoq. Nuannaarsuarpunga suaarutigineqarmat. Tusaatissatsigivarput nutaamik suleriaqqinnissatsinnut. Pissussaat isigivara ajunngilaq. Inatsisartunut kingullermik 2014-imi novembarip ulluisa 28-ani qinersivugut. Qinersivimmi uani partiit tamarmik naalakkersuisuutitaqarsimapput, uani Michael Rosing suleqatigiissitsisuneersoq minillugu. Tassa 2014-imit ukiut marluk Demokraatit Siumut Atassullu naalakkersuisuutitaqarput, 2016 naalersorli manna tikillugu Siumut, Inuit Ataqatigiit Partii Nalerarlu naalakkersuisuutitaqarlutik. Naalakkersuinikkut angusat partiit isaanit qanoq innersut paasiniaavigaaka. Suli anguneqartut immaqa amerlanerusinnaaneranni kialluunniit takorluuisinnaavoq, kisianni demokratiap aqqani ukioq manna naliisoqarnissaanut inissiineq isumaqarpunga inissaminiittoq. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartut upernaaq manna naammassillugu inatsisiliuutussaagaluarpaat, tamannalu naammassineqannginnera uggorineqarpoq. Aalisarnermut inatsisissaq naammassillugu suliarineqanngimmat aammalu mittarfiit tallineqarnissaannut tunngasut aamma aningaasalersornissaat angumerineqanngitsoormata inuiaqatigiit taakku aamma assut annertuumik utaqqigaluarmatigit. Naalakkersuisooqataasulli Inuit Ataqatigiit allatut naliliipput. Isumaqarpunga siunissami atigarissaarnerup periarfissinneqarnissaa, tassa inuiaqatigiinni akilersinnaassuseq aammalu aningaasaateqassuseq akiligassallu appasinnerusut suliarinissaanut toqqammavissamik pitsaasumik Inatsisartut Naalakkersuisullu angusarissaarsimasut. Ikke voldsomt meget, må jeg være ærlig at sige. Jeg synes, der Una qinersivik angusaqarfigerujussuanngitsutut nalilersinnaavara. Tassami Naalakkersuisut nikissimapput taamatullu aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut naammassineqarsimanngilaq. Taamaammat oqarsinnaavunga annertunerusumik angusanik taasaqarsinnaannginnama. Qinersinerup aallartinnerani ilissi naalakkersuisooqataavusi. Tassa naammagisimanngilat taava una qinersivik? Naammagisimanngilara una pissutigalugu ingerlalluartutut misigaluta imaat initsinniik immaqaluunniit akisussaaffimmi arsaarneqarnikuunerput taanna uggornartorujuummat. Qineqqusaarneq aallartereerpoq. Qinersinerullu kingorna suut ilaatigut sulissutigineqassanersut apeqqutigiganni ima akipput. Tassa inuussutissarsiut pingaarnerpaartaat aalisarneq taanna inatsisiliuuttariaqarpoq. Tassami nunatta nammineq massakkut Namminiileriartornissaanut aqqutit ingerlanneqarneranni suliassat suli annertoorpasissuunerat tassani oqaatigineqarsinnaavoq. Ustissarsiornikkut siuarsaanissamut toqqammavissat suliarineqartut ukua isumaqarpunga periarfissat nutaat taaneqarsinnaasut. Inuit akisussaaffimmik tunineqaqqittariaqarput. Inuit upperineqaleqqittariaqarput. Taamaattumik taanna suliassaq uagut annertuumik suliariniarparput ataatsimut isigalugu. Politikkikkut nalilisartoq Steen Lund tamassa. Naalakkersuisutaqartut tamarmik qinersinissaq ugguarigaat illuatungiliuttut nuannaartupilussuupput. Tamanna sumik ersersitsiva? Tassa ersersitsivoq immaqa naalakkersuisooqatigiit eqqaasagutsigu uani immineq illersorniartussaammat inatsit annertuut una aalisarnermut inatsisissamut tunngatillugu ingerlateqqinneqannginnerat soorunalimi taanna imaat angumerineqanngimmat, taama qinersisoqarnissaa siusinaralugu oqartussaapput taamani imminut illersorniassaguni. Aammalu mittarfeqarnissamut tunngatillugu aningaasaliinissamut aamma taanna Inatsisartuni oqallisissaagaluaq aamma angumerineqannginnami soorunalimi imaat qineqqusaarnissamut arlaatigut imaat millorneqannginnissartik pinngitsoorniartussaavaat. Akerlianik illuatungiliuttut taakkua naalakkersuisooqatigiit sulininnut naammassinninngitsoornerat pinngitsoornatik atorluartussaavaat qineqqusaarnerup nalaani. Ukua taakkartukkatit tassa suliniutit angisuut, suliniummullu annertuumut taakkua qanoq sunniuteqassava tassa massakkut qinersisussanngorneq? Soorunalimi qineqqusaarnermi annertuumik sammineqartussaassapput. Kisianni aamma ilimagisariaqarparput taakkuinnaat pinagit inuit ulluinnarni atukkatik aamma annertuumik eqqarsaatigivaat inissaqarniarneq, taanna maannakkut eqqarsaatigalugu unamminartorujussuarmik inissisimapput inuiaqatigiit. Aammalu inuttut atugarisatigut maannakkut inissisimanerput unammillertartumiippoq aningaasaqarnikkut tunngatillugu. Tamakkuuppullu aamma imaat qinersisartut annertuumik isiginiagassarigunagaat qineqqusaarnerup nalaani. Isiginiagassarigunassavaat. Uterfigeqqilerpakkit. Inatsisartut aqqusinermi naapitagut amerlanerit aprilip 24-ani. Qinersisartut aqqusinermi naapitagut amerlanerit aprilip 24-ani qinersiartornissaminnut qilanaalereerput. Aammalu ilaqarput qinersiartornissaminnut nalornisunik. Aalisarnermut inatsisissap mittarfissallu qulakkeerneqannginnerat uggorineqarpoq, namminiilivinnissarlu eqqartorneqarnerusariaqartoq aamma isummersuutigineqarluni. Qinersisartut aqqusinermi naapitagut amerlanerit aprilip 24-ani qinersiartornissaminnut qilanaalereerput. Kalaallit uagut qinersinermut nuannarisaqartigigatta. Soorlu piaartumik taanna misigissuseq aggertoq. Soorunami pisussaaffigaakka ornissavara. Facebookimi kisiat qinersiartornissaanut aspilerigalugu qinersiartorluaqqullugillu inuit. Aammali qinersiartornissamut nalornisunik ilaqarput. Qilanaariarsimaneq, pilerigisariaqarnerput ukiuni sisamani kingullerni ingerlatsineq marrisimasoq qanoq ilillugu nalileqqittariaqarnerput. Qineqqusaarnissami qinersisoqarnerullu kingorna nunatta namminiilivinnissaa nunarpullu qanoq aningaasarsiussanersoq eqqartorneqarnerussasoq qinersisartut arlaqartut isumaqarput. Namminiilivinnissamut eqqartorisorujussuuvugut ukiuni makkunani. Taakkua qanoq ittut piviusunngortinneqassappat taavalu aamma suut aningaasarsiorfiit. Taakku isumaqarpunga eqqartorneqarnerusariaqartut. Isumaqarpunga nunarput 2018-inngortumi namminiileriartuinnissatsinnut sukataarujussuartariaqalersugut. Aammalu suliffissat nutaat inunnillu isumaginninnermut tunngasut pingaartinneqarput. Nutaanik isummanik suliffissanik nutaanik pilersitsiortarnissaq kaammattuutiginartorujussuuvoq. Pingaartumik meeqqanut. Meeqqanut tunngasut taakkua malinneqarsinnaanngillat. Aamma ikiortariaqartunut. Soorlu utoqqarnut namminneq ikiorsinnaanngitsunut. Aalisarnermut inatsisissap mittarfiliorniarnerillu qulakkeerneqannginnerat uggorineqarpoq. Kingullermik qineqqusaarnermi aalisarnermut inatsit taamatullu mittarfiliornissaq taavalu mittarfinnik tallilerinissat piviusunngunngitsoorput. nutaanillu partiiliortoqarnera qinersinerup inerneranut sunniuteqassangatinneqarpoq. Tassa aamma Landstingi allannguuteqarnissaa ilimanarmat. Partiit amerlangaaratta ikittuaqqani tunuliaqutaqarlutik isaasannguatsiarput. Taama qinersisartut ikitsigisugut. Partiiararpassuit tassami ilai ipiartorput ilaa. Aallerfigineqassapput soorunami partiit tamarmik. Pissanganartorujussuuvoq inernissaa. Sten Lund, uani tassa qinersinermi allaanerussutissannguatsiarpaa partiit arfineq-marluk qinersinermi sassartitaqassammata, akuerineqassappata Vittus Qujaukitsoq partiiliaa Nunatta Qitornaa taavalu Demokraatini, Michael Rosingip, Demokraatineersup Michael Rosingip partiiliaa suleqatigiissitsisut. Taakkua qinersinermut taakkua qanoq sunniuteqassappat? Tassa akuerineqassagunik soorunalimi qineqqusaarneq arlaatigut qanoq sunniuteqarfigeqataasussaavaat aammalu immaqa isummat assigiinnginnerusut illuatungaani imminnut ungasinnerusut tassani tussaassapput oqallinnerlu taanna inuiaqatigiit iluanni pisariaqartinneqartut isikkoqarpoq ukua partiitoqqat imminnut qanilluallaarsimanerat taanna immikkoortikkuminaallunikuugami taamaattumik isummanik nutaanik pinngoqartitsineq aamma annikillinikuulluni pisariaqartipparput isummanik nutaanik oqallinnermi qineqqusaarnermi pisoqarnissaa taannalu pissanganarpoq pissanersoq imaluunniit pissannginnersoq. Taava qinersisartunummi qanoq sunniuteqarsinnaava? Tassa qinersisartut arlaatigut eqqarsaqqinnissaminnut periarfissaqassapput suullu aallunneqarnerusariaqarpat inuiaqatigiit iluanni aamma Inatsisartunut oqariartuutissat suut apuukkusunnerivaat aammalu suut neriuutigisinnaavaat suliniutissat ullutsinni pisinnaasatta aningaasaqarsuutitkullu angusinnaasagut suunersut tulleriiaarinermi anguneqarsinnaapput ukiut sisamat tulliuttut ingerlaneranni. Tassa partiit amerlapput qularnanngitsumillu partiit pioreersut pilersinneqartullu sassartitaqassagunik qineqqusaaruteqassaqaat. Taava qineqqusaarutissatut suut pingaarnersaassasut illit ilimagaajuk? Tassa imaat qinersisartut taakkua assigiinngitsut misissuiffigineqarneranni ilinniartitaaneq ulluinnarni atugarisat isumaginninnikkut. Taakkua annertuumik imaat kissaatigineqartut oqallinnissamut isikkoqarput. Tassaapput taakkua imaat isummani nutaanik pinngoqartitsiviffissatsialaat aamma inuiaqatigiit ilinniarsimassutisikkut eqqarsaatigalugu suli kivinneqaqqinnissaat tassani pisariaqarami alloriaqqissagutta aammalu qinersisartut tamanna arlaleriarlugu ersersittariaqarpaat arlaatigut nikeriaqqissagutta tamakkiinerusumik sulisinnaasut ilinniarsimasut taakkua pisariaqartinneqartutut eqqartorneqartarput. Sten Lund, qujanarsuaq maanga takkussinnaagavit. Illillu. Nunatsinni qineqqusaartoqarnerata nalaani apeqqutit nunatsinnut tunngasut danskit naalakkersuisuinit eqqartorneqassanngitsut ministeriuneq Lars Løkke Rasmussen ministeriminut allappoq. Taassuma tunngavilersuutigaa nunatsinni qineqqusaartoqarnera danskit tungaaniit akuleruffigineqannginnissaa pingaaruteqartoq. Taamaattumik politikkikkut tunngasunik danskit ministerii ataatsimeeqatigineqarnissaat kaammattuutiginngilaa qineqqusaarnermi atorneqarsinnaaqinammata. Tamannalu nunatta Folketingimi ilaasortaatitaanut aamma atuuppoq. Nutaarsiassat allat takutinnagit, nutaarsiassat naatsut nunani allanersut saariartigit. Nepalimi Tribhuvanip mittarfiani timmisartoq minnerliornermi kingorna ikuallalermat inuit ikinnerpaamik 49 ajunaarput, 22 aqqunartitersimasut. Timmisartup sunarpiaq peqqutigalugu ajutoornera misissorneqaleruttorpoq. Timmisartortartulli aamma mittarfimmi timmisartunik mittunik aallartunillu nakkutiginniffimmeersut timmisartup minngitsiarnerani attaveqatigiinneranni nalornisoqarsimasoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Timmisartortartummi mittarfiup kujataatungaatigut avannaatungaatigulluunniit minnissani oqaloqatigiinnerminni nalornissutigisimagaa paasinarsivoq. Nakkutiginnittut timmisartortartoq sammivimmut allamut sangunissaanik oqqersorsimagaluarpaat, taamaattoq timmisartortitseqatigiit ima nassuiaapput. এটুকু জানতে পেরেছি যে ক্যাপ্টেন জীবিত আছেন। Timmisartup naalagaa Abid Sultan ajutoornermi annattunut ilaavoq. Air Forcemi timmisartortartuusimavoq, timmisartortartutut nalunaaquttat akunnerit 5000-init ikinnerunngitsut misilittagaqarfigalugit. Akunnerillu 1700 timmisartumi tassani timmisimallugit. Aamma timmisartoq taanna ilitsersuisuuffigisarpaa. Nakkutiginniffimmeersullu oqaloqatigiinnerat tusarerlugu timmisartortartoq sumiginnaasimanngitsoq isumaqarpugut. Tripovanip mittarfia siullermeerluni ajutoorfiunngilaq, mittarfimmi 1949-miilli timmisartuniit 70-init ikinnerunngitsuniit ajutoorfiusarpoq. Ajutoornerni silarlunnera timmisartortartullu misilittagikinnerat ilaatigut peqqutaasarlutik. USA-p nunanut allanut ministeria Rex Tillerson nunap præsidentiata Donald Trumpip soraarsippaa. Tamanna nittartakkakkut inuit attaveqatigiittarfiatigut Twitterikkut suaarutigaa. Trumpilli nassuiaaqqinnermini Tillersonilu isumaqatigiinngissutigisimasatik ilaatigut Iranimik atom pillugu isumaqatigiissut apporaassutigisarsimallugu eqqaavaa. I think it's terrible. I guess he Isumaqarpunga uanga taanna ajorluinnartoq, taassumali ajorigunanngilaa, allanngortikkusukkaluarpara arlaatigulluunniit iliuuseqarfigalugu. Rexili allaanerusumik isummerpoq, taamaattumik assigiinngitsumik isummertaasaqarpugut. I, Michael Richard Pompeo. Nunanut allanut ministerinngortussaq tassaalerpoq Mike Pompeo, taanna CIA-mi maannamut pisortaasimavoq. I think Mike Pompeo will be a truly great Mike Pompeo nunanut allanut ministerissaqqissorujussuuvoq, tatikilluinnarpara. Rex Tillersonip sulilluarsimaneranik qutsavigaara ajunnginnissaanillu kissaallugu. And I wish him well. He's a good Nipilersorluni isiginnaagassiaq Akunnerit Lars-Sara Svendsenip nipilersugassiaanut nersorinnissut ulluni makkunani takutinneqaqattaarpoq. Nuannarineqarpallaaqimmallu Nunatta Isiginnaartitsisarfiani uani sapaatip akunnerata naanerani immikkut takutinneqaqqittussanngorpoq. Isissutissalli ingerlaannaq tamakkerlugit pisiarineqariikatassimapput. Erinarsortartoq 1950-ikkunni aamma 1960-ikkunni tusaamaneqarluartoq Lars-Sara Svendsenip isiginnaagassiami nipilersornertalimmi nersorniarneqarpoq. Isiginnaagassiarlu Sisimiuni takutinneqaqqaartoq kingornalu Nuummi Ilulissanilu takutinneqartoq nuannarineqarluarmat Nuummi immikkut ittumik arfininngorpat sapaatiuppallu Nunatta Isiginnaartitsisarfiani takutinneqassaaq. Nungoqqammerput. Nuannarineqarluarneralu takuneqarsinnaavoq isissutissat ingerlaannavik nungullugit pisiarineqariikatassimammata. Tassa weekendimi arfininngormat sapaatiummallu Katuami takutikkatsigu issiavik tamaavimmik pisiarineqaramik. Taavalu arlalippassuit inortuisimallutik ugguartut soorunami tusaanngitsiusaarsinnaannginnatsigit siullermik arfininngorpamut ippassaq ikkussivugut. Ualillu ingerlanerinnaani aamma billetsit tamakkerlugit pisiarineqarput. Taavalu ippassaq unnukkut aalajangerpugut aamma sapaat ilanngunniarlugu. Taavalu aamma ullaatungaa taakkua billetsit pisiarineqarsinnaasut ikkukkakkit massakkut ataatsit eqqaani aamma nungoreerput. Ilaqqissavisigit taava? Massakkut taanna oqaatigisinnaanngilara, piffissaq sukkanermik, ukua isiginnaartitsisut aqutsisullu eqqartoqqissavarput ilumut takuteqqinniarnerlugu. Akunnerit aappaagu aasaru angallanneqaqqissaaq ukioq manna tikinneqanngitsoortut avannaanilu tikinneqarsinnaasut isiginnaartitsivigiartorlugit. Isiginnaariarlunilu nuannerunaqimmat. Qanoruurlu tamaanga naavoq silassamik ilimasaarut tassuugunnguaq aallakaatinneqareeriarpat utoqqaanermi inuuneq pillugu aallakaatitassiaq isiginnaarneqarsinnaassaaq, unnuk naalluarisiuk.